What about now? Test, test. פארוואס דארף איך זאגן test, test צו הערן די mic? Just רעד אין די mic. But מען זאגט test. מען האט זיך איינגעפירט אז דער רבי זאגט test. Still not? Yes. You're good. The game could be louder. That's what I'm still trying to figure out. לאמיך זען צו מאכן עס העכער אויף די iPad. שוין, לאמיר מיט jump ן מיט דעם. It's perfect, okay. So דאס איז נאך א test run. So please. כ'דארף לייגן די camera דא אונטן. Alright, ער לאזט מיר סתם הענגען. כ'וועל אראפטאנצן ביי די shooting range. אה, Zach! Hello Zach. Zach. דא זאכן דא וואס מען דארף דא. Okay. ס'איז eleven twenty five, eleven, eleven forty five, ביז eleven forty five. Unfollow. מיר אליינס land ן דא. אה, איך האב נישט ליב דא. די town האב איך נישט ליב. די מיט די מיט די אנדערע town. רעק. ס'איז אן addictive game, מ'דארף עס נישט שפילן. די הערסט וואס איך זאג דיר? Not something you should play. As איך שפיל זאג איך עס. ווי דא אנדערע? אה shit. מ'שפילט מיט אסאך bots, I tell you. Okay. לאן, פון ווי שיסט ער? ס'איז מיר אביסל שווער צו שפילן. ווי גייט די assassin? אה! ווער walk ט דא אזוי שטיל? דא איז ער. רעכטע זייט. וואופ. ווי לאנג? ווי איז ער? ס'איז מיר שווער צו קוקן אויף comments און שפילן. Whoop. איך שפיל usually off sound. Damn. Yeah. Playing on a touchscreen. איך האב נישט קיין שום controllers. ווען דאס דאס איך האב גארנישט. Oh, איך טרעף מיין 8. Nice. Now we got it. Yeah. אה, מען קען דאך נאך נישט אויף גארנישט לייגן די 8. You also like Call of Duty? Not really, no. To be honest. Nope. Oop. Bro, ס'איז שווער צו קוקן אויף די comments. Not gonna lie. שווער צו קוקן אויף די comments. Usually שפיל איך off sound. So, יעצט שפיל איך מיט sound. ס'ברענגט ארויף מיין anxiety, the sound. But otherwise, hold on. Wait a minute. איך לאז אפ מיינע teammates דא. Let's go back to the teammates. Boom. Boom. Hold on. דא קומט איינער. Huh? Alright. מען קען נישט ארויפלייגן די 8. ס'לאזט מיר נישט. It doesn't allow me. זעסט? דארף טרעפן איינס, וואס מען קען יא. Bam, bam, bam. איך האב ליב צו שפילן די game מער אזוי ווי in a realistic situation. נישט ווערן אראפגעדראפט. די son of a bitch. איך האב געמיינט, דו ביסט out. Hershey. בין איך געווען א חברה-מאן דא? Hold on. Wait a minute. Oh, schnitzel. בין איך גענוג quick. איך האב די wire, וואס לייגט אריין. די בין איך באקוועם צו שפילן אזוי. Not comfortable. Lemonade apps. CC. I'm going to the school. Good girl. Da-da-da-da-da. מיזעווייזע, ווער שיסט? וואס איז דאס? וואס איז דאס? The school is usually דא א פול מיט ברך משה'ס. לאמיר ארויפגיין אויף א high vantage point. So, איך פלעג שפילן אמאל מיט מענטשן, וואס גייען אריין in the thick of things. Like you would never go in in real life. Hold on. Wait a minute. Oh, that's our car. Whoop. Whoop, אוועקגעגעבן מיין location. דא, דא, חברה-מאן ביי the window. Boom. Where is the map? דארף טרעפן א בעסערע וואו איך קען לייגן די eight. Once מען לייגט ארויף די eight אויף עפעס איז עס gone. דא חברה מאן right there. Boom, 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 boom. Ah. Finger, finger, finger. Finger. Switch the rifle. Got it. See, I do listen. That's how I lower the shot. Ah! Okay, geinjured. Boom. איינער איז אויפ'ן צווייטן floor. Oh shit. דא א car. ווי דא א car? לאן דא א car? אה, מיין חבר. Tidida. איך פיל ווי איך שפיל קעגן bots, to be honest. But ס'מאכט מיך אויסקוקן גוט. אוי, איך האב ליב די חברה מאן דא. איך האב ליב דעם, די AMP. איך האב ליב דעם AMP 45. Whoop. Gotcha. Oh, jeez Louise. Oh my God. Oh, get hit the wrong button. Whoop, shit. Talk about hitting the... Up. דא דא חברה מאן דא. Oh, דא נאך א גאנצע single. Single איז אייביג בעסער. Gotcha. Just say Allah Akbar and go for it. Ah. Okay, באקומען א בעסערע. Hold on. לאמיר נעמען די פיר קודם מאכן דא. I need a long range gun. Yes, I do know that. I am looking for one. I am looking for one. Hold on. Wait a minute. וואו איז די apple? איך קען נישט פארשטיין וואו די apple איז. What's with the apples? Dip the apple in the honey. Okay. איך האב יעצט אנגעהויבן. ערשטע game. Oh, jeez. Jeez Louise. Ba-da-ba-da-ba-da. All right. Down with the enemy, I tell you. Down with the enemy. But דא אויבן דא א store. איך בין פריער טאקע אנטלאפן, but דער עולם איז צוריקגעקומען דא. Oh, that's דא א crate. Let's go. So playing against bot. Yes, I think so. Oh, דער חברה מאן כאפט עס שוין צו. But, ווייסטו, ס'באדערט מיר נישט צו שפילן קעגן bot? They make me feel good. דא. זיי מאכן מיר פילן ווי איך ווייס, וואס איך טו. I'll take that. Oh, יעצט איבער די וואסער. דאס איז דער איינציגסטע וועג. Sam, ווי ווי איך ווייס, וויאזוי מען שפילט עס. איך האב נאך קיינמאל נישט געשפילט מיט א remote. נישטא גארנישט דא? מיין number 2 האט עס אוועקגענומען, הא? מיין number 2? Listen, מען דארף א ביסל chillaxן א ביסל, you know? און איך שפיל עס anyways. איין board א טאג. As much as, not as much as possible, but. How can you make, you can't, you can't really make sure. It's a, וועגן דעם האבן מענטשן נישט ליב דער game. People don't like this game for that reason. But ס'מאכט זיך א פאר גוטע games, ווען די עולם, when a lot of people are online. A lot of people, פארשטייסט? Yes, exactly. Bots are good for practice. So ס'botherט מיך נישט עכט. Never say never. Never say never. דארט איז דא א חברה-מאן. Oh, a horse. A horsey. Why don't you get a car? I need to get a car. בין נאך נישט אנגעקומען צו א car. לויף איך דא ווי א האן מיט אן אדעם. Yes, hopefully that is the goal. Whoop, whoop. Oh, number 2 is this. Oh, jeez. Sheesh. לאן שיסט ער? And members only could join. All right. זאך איז, איך קען מיך נישט אויס, besides for the actual gameplay, קען איך מיך נישט אויס מיט די URL, נישט URL, מיט די גאנצע behind the scenes דא, וויאזוי ס'ארבעט. If you gotten see what I'm saying. Like, וויאזוי מען connect זיך צו players and stuff like that. Boys, where we heading? Where we heading? Sam, זאג נישט קיינעם, איך האב א laser pointer. איך דענק, ווען laser pointer איז געווען, דער Schnitzelburger. די זאך. All right. Okay, Samuel. There's Sam, אפילו דא אין the game האב איך ליב געלט. Ah. Oh. Okay. לאמיר גיין זען, צי ער האט א long gun. מ'גרייט זיך לכבוד ספירה. אנטווארט מיר. ער האט גארנישט געהאט. ער האט גארנישט געהאט. Okay, געלט. Money. Money, money. Steps. Di-di-di-di-di, di-di-di-di-di. Sam. Good. Not liking this car over there. וואס איז דאס car? Shows that I was. Let's go. Come on. It's already 45, yes. We're gonna stop one board. Need a better scope. איך דארף א בעסערע gun. איך דארף א long gun. I need צוריך long gun. און איך קען מיך עכט נישט אויס מיט די, מיט די... אה, איך האב א 6. We got a 6, we got a 6. 6 איז בעסער ווי גארנישט. We got a 6. בעסער ווי גארנישט. איך האב א 8, אבער איך דארף א בעסערע GUN. בעסערע GUN. It's 45. דאס געשען, וועגן דעם בין איך אייביג addicted צו די game. דעם בין איך אייביג addicted צו די game. שפילט, מען שפילט, מען שפילט, מען ווערט out. נאך איין board. 3 hours later. So yeah, נאך די board, I'm out of here. איז דאך נאר א test run דאס. Let's be real. Okay. ווי דו חברה מאנטשיק לאזן. The reason איך גיי אראפ פון די car, ווייל ס'מאכט א סאך noise. Making sie a lot of noise. Whoa, Schnitzelburger. Ah, איינער behind me. Whoa. Ja. Okay. This game looks exactly like Call Mobile 2. דארף מען שפילן? Okay, איך האב ליב דעם מין setup. איך האב נישט ליב די אנדערע מין setup. So, די האסט. יא, ער האט disconnected. Stick to PUBG. יא, איך האב ליב PUBG. ווי איז ער אראפגעפאלן, די... Hold on. Wait a minute. יענץ דארף איך אריינכאפן. פילט מיר ווי Ukraine, די game. Zone closing in. Oh, look how cute. Are you kidding me? Alright. Not gonna get bogged down. דארט איז ער. In the bushes. Hold on. Oh, oh, oh. לאן? Whoa! Sniper. We have a sniper. איינער דא געווען ווילד. מיט דעם flank ן אויף זיין six. מיט דעם flank ן אויף זיין six. זען דא די corner? נא, קיינער נישט דא. Whoop. Movement אין יענע room. Right there. Boom. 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 אה, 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 אה. שיסח, got too wild. Okay. Up, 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 up. Right there. Shit. באהאלט דיך הינטער דעם בוים. Oh, nice. All right. Winner, winner. Chicken dinner. לאמיר זען, ווער ס'באקומען די 61 points. Irrelevant. Irrelevant. Yeah, Sam, don't worry. איך האב נישט באקומען די MVP. 18 eliminations. איך האב געהאט 15 eliminations, okay. וויפיל assists? פיר. Okay. I'll take that. Alright, חברה, דאס איז שוין לאנג נאך 11:45. שכוח פארן דא זיין. ס'איז די ערשטע מאל, וואס איך שפיל sort of live. So, yeah. So eventually, וועל איך מיט connect ן דא מיט די עולם, די אנדערע חברה, וואס שפילן PUBG. איינער מען נאר דארף ווייזן, וויאזוי מען add friends. קודם וויאזוי clear איך מיין גאנצע list. און נאך וועט מען add ן די נייע חברה. You get what I'm saying? Delete ן אלע אנדערע און אנהייבן פריש. Alright, חברה. It's been a pleasure. We will all see you tonight or tomorrow morning. און איך, יעדן טאג א ביסל וועט מען שפילן. You can make a lot of schnitzel burgers. Yes. Thank you all. We'll see you on the next one. Please. What time every... איך ווייס נאך נישט אלעס גוטס. I'm still working it out. I'm still מיט זען וואס ווען ווי. This is just געווען a test run. I liked it. It's pretty good. און אויב איך וויל אנהייבן שפילן מיט אנדערע, מיט members און, וועל איך מיך try ען צוצושטעלן, אז מען זאל קענען מאכן א גוטע group. Alright. Enough talk. Tonight live instead of Thursday. איך ווייס נישט, איך ווארט אז איינער זאל מיר call ן וועגן א gig. But אויב ער call ט מיך נישט און ער confirm ט נישט, איז היינט נאכט א gig, דאנערשטאג נאכט נישט. But I'll talk about דאנערשטאג מארגן אין דער פרי. Alright, peace and love. See you on the next one.